Halo bos, kembali lagi pada channel UB Islah. Lagi-lagi tingkah konyol dilakukan oleh Malaysia yang ngebet banget bermain di Piala Dunia untuk mendampingi timnas Indonesia. Dan inilah reaksi para pencinta bola dunia. Yuk kita simak. Rasa kalau saya main tu dah 10 kosong. Senyap bawa. Dia tak macam Akia hilang. Kita perbaiki ranking sekurang-kurangnya betul bang ya. Cumanya untuk selepas ni kita Piala Dunia tak layak, tapi kita masih perlu layak ke Piala Asia. Apa yang Kipangong perlu buat? Indonesia sekali lagi mencipta sejarah dengan timnas Indonesia layak ke pusingan ketiga kelayakan Piala Dunia. Tim-tim yang berentak dalam pusingan ketiga ni bukan calang-calang. Ada Jepun, ada Korea Selatan, ada Iran. Malam Gautam Heye tu lain macam, world class orang cakap. Tapi yang paling penting, player favourite saya Rizky Ridho skor go header. Kemenangan ni secara langsung melayakkan timnas Indonesia ke Piala Asia 2027. Tak pelik pun diorang ni layak sebenarnya. Diorang ni memiliki pemain-pemain yang berkualiti dan berdisiplin. Untuk rakyat-rakyat Indonesia, kalian nikmatilah momen ini. Nak bawa korang untuk sama-sama kita borak macam mana peluang Malaysia untuk kelayakan Piala Asia 2027. Maklum semua, saya percaya semua dah tahu memang kita dah tersingkir daripada saingan kelayakan Piala Dunia 2026 selepas keputusan yang tak berapa memihak kepada kita pada minggu lepas, di mana kita hanya mampu mencatat keputusan seri bersama Kyrgyzstan dan kemudian hanya mampu menang 3-1 mengatasi Chinese Taipei, dan dengan itu peluang untuk kita ke Piala Dunia 2026 telah pun tertutup. Namun perjuangan kita bukan setakat itu. Masih ada misi besar yang kita perlu teruskan, iaitu kita perlu melayakkan diri untuk Sukan Asia 2027. Kita baru saja mencatatkan sejarah pada Januari lalu layak ke Piala Asia di Qatar, dan kita seharusnya ambil peluang ini untuk secara regular. Selepas ini kita layak ke Piala Asia setiap edisi. So, bagaimana agaknya peluang kita untuk layak ke Piala Asia 2027? Untuk pengetahuan semua, ini adalah fakta untuk ketika ini, okey? Ketika ini kedudukan masih boleh berubah sebab keputusan untuk pembahagian kumpulan kelayakan Piala Asia 2027 hanya akan berlangsung pada Disember nanti. So, kita ada kira-kira dalam 5 ke 6 bulan untuk kita cuba naikkan ranking. Manalah tahu kita boleh capai ke pot 1. Sebab pasukan yang terbawah dalam pot 1 adalah pasukan India di ranking ke 121, manakala kita Malaysia berada di pot yang kedua dengan ranking 138. Bermaksud Buset dah kasar banget ketikan aja nih. Udah gue edit ya. Udah seneng kan? Tuh. Malaysia dapat 30 poin tuh, ngebantai 250-0 sama King Indo. Udah seneng kan? Dah selamat ya masuk Piala Dunia. Udah gak boleh iri lagi, oke? Udah gak boleh iri lagi. Ya gak bakal diajak lagi, ngomongnya kasar. Udah males cuy, udah ya. Urusin aja serumpun cup kalian ya. BTW Indonesia diajak dong. Tidak habis-habisnya media Malaysia membanding-bandingkan antara Indonesia dan Malaysia, di mana media Malaysia Makan Bola mengatakan Malaysia dan Indonesia terpisah 3 tangga, beda 4 mata. Ya, itu kata mereka. Ya, di mana kita tahu saat ini Indonesia berada di posisi 130 dunia dan Malaysia berada di posisi 133 dunia. Mereka merasa kalau Indonesia dan Malaysia itu masih selevel karena rankingnya tidak berbeda jauh. Padahal Malaysia harus berjuang di round 2 kualifikasi Piala Asia, sedangkan Indonesia berjuang juga di round 3 kualifikasi Piala Dunia. Kita berjuang ke Piala Dunia, sedangkan Malaysia berjuang ke Piala Asia. Bahaya guys, Raja Gopal telah murka cuy. Raja Gopal ex pelatih Malaysia naik pitam setelah pemain diaspora mereka menolak gabung regu Harimau Malaya cuy. Jangan datang saat Malaysia sudah langganan Piala Dunia. Buset, ini gue demen nih sama pelatih kayak gini. Gue demen banget cuy. Buset, mentalitas saat luar biasa dari Raja Gopal. Makanya Wan Kuzen jangan sombong. Padahal ya baru kemarin sore gitu ya, skillnya mentok kayak gitu doang. Sombong amat sih sampai gak mau main di AFF cuy. Malaysia gagal ke pusingan ketiga dalam World Cup Qualifier, maka Malaysia terpaksa bermain playoff untuk layak ke Piala Asia tahun 2027. Malaysia diletakkan dalam pot yang kedua. Korang boleh nampak dekat situ, kita diletakkan sama level dengan Filipina dan juga Singapura. Walaupun kita tahu kita bukan level tu. Singapura hari tu kena bantai dengan Korea. Kita berjaya mengikat Korea 3-3, betul tak? Dekat pot pertama kita ada Thailand, Syria, Vietnam
Lebanon dan juga India. Okey, cuma berita yang agak merisaukan untuk negara Malaysia, hanya juara grup sahaja yang akan layak ke Piala Asia. Naik juara tak boleh tahu, kena jadi juara grup. Okay, so kita mesti risaulah dekat negara-negara yang ada dekat pot yang pertama. Of course lah, kita target harap-harap dapat India ataupun Lebanon. Ini Indonesia seri pula dengan Australia. Padu man. Selepas Arab Saudi ikat Indonesia seri game yang pertama tempoh hari, kali ini Indonesia seri pula dengan Australia. Aku tak nak ulas panjang-panjang untuk game ni. Cuma satu je aku nak cakap. Defend Indonesia memang cukup solid habis weh. Kurang melakukan kesilapan dan cukup berdisiplin apabila bertahan. Ditambahnya pula goalkeeper Indonesia Martin Paes perform teruk mat, mengekang asakan daripada Australia yang datang bertubi-tubi. Next game pula ke lawan dengan pasukan Jepun. Aku rasa Indonesia nak ke Piala Dunia tu mungkin mimpi boleh jadi kenyataan. Dia tengok bola Malaysia tanpa Australia. Oh, kurang semangat ah. Macam tengok macam tu tahlil. Memang lain rasa lain bang. Ya. Rasa ada. Rasa macam tahlil tu. Tahlil 1 2 3 Malaysia boleh ya. Timnas Indonesia keren imbang dengan Australia. Sejujurnya bukan game yang mudah menentang satu pasukan yang ada pengalaman main ke Piala Dunia. Shin Taeyong memulakan permainan ini dengan taktikal yang lebih defensif. Ini jelas apabila dia menggunakan Ivan Jenner ke kawasan tengah. Untuk 10 minit babak pertama, Indonesia main dengan luar biasa. Percubaan Sandy Walsh dan Rafael Strick telah diselamatkan oleh goalkeeper Australia. Selepas itu, apabila Australia menjumpai rentak permainan, mereka yang pegang game. Bertubi-tubi mereka menyerang, tetapi defense timnas memang mantap. Man of the match ialah Martin Paes. Tanpa dia, Indonesia sudah bolos 2 atau 3 gol. Verdong juga main dengan bagus hari ini. Defender yang lain termasuk Izzez, Hapner dan Rido juga menyela dan memastikan Australia tak menjaringkan gol. Dari segi serangan tak banyak yang berlaku dan masih Leno asyik hilang bola. Masuk babak kedua, serangan Indonesia lebih rancak dengan adanya Witan. Baru kita nampak link up serangan dengan Ragnar dan juga Walsh dan Verdon kat kawasan luas. Apabila Tom Hay masuk baki 20 minit permainan, timnas lebih mengawal kawasan tengah. Kalau dia memulakan permainan, abang tak heran kalau timnas menang 1-0. Apa-apa pun, selamat timnas Indonesia untuk keputusan yang memuaskan dan mampu imbang dengan Australia. Apa pula pendapat kalian? Komen kat sini. Jujur guys, hasil imbang Indonesia lawan Australia ada senangnya, ada sedihnya. Senangnya kita bisa menahan imbang Australia, yang mana Australia ini peringkat di FIFA itu nomor 24 pak ya, sedangkan kita 133 berhasil menahan imbang negara raksasa. 8 bulan yang lalu kita dibantai 4-0 sama mereka di Piala Asia. Sekarang kita tahan mereka tanpa gol pak ya. Cuman ada rasa sedih-sedihnya sedikit ya. Sedih karena ya masih terbawa suasana euforia bisa nahan imbang Arab Saudi di kandang Arab Saudi, dan ekspektasinya itu wah, bisa nahan imbang lawan Arab Saudi nih, kayaknya bisa menang nih lawan Australia di kandang. Ya guys ya, Australia terlalu kuat, lini belakangnya kuat abangku. Bukan cuma lini belakangnya Australia aja yang kuat ya bangku ya, lini depannya juga mengerikan abangku. Untung kita punya Martin Paes pak ya, kalau nggak ada Martin Paes itu kayaknya kita bobol 4 kali juga ya bangku ya. SA dan FAM mengumumkan pemain-pemain warisan terbaru untuk mereka. Max Hilgers dan Eliano bakal menyarung jersey merah putih. Harimau Malaya pula menunggu ketibaan Wan Kuzin dan juga Max. Kalau kita tengok profil pemain-pemain ni, saya terpaksa mengaku ya, timnas Indonesia sebenarnya lagi mengujakan. Datuk Midin ada cakap yang sebenarnya Indonesia dan Filipina ni ada advantage dalam mencari pemain-pemain warisan. Bagi pendapat korang, adakah ini permulaan skuad Harimau Malaya untuk mencari pemain-pemain warisan yang bagus? Bolehlah kita compete dengan Indonesia. Begini guys, timnas Malaysia kini mulai mengikuti langkah timnas Indonesia untuk menaturalisasi pemain keturunan. Malaysia baru saja mengurus proses perpindahan warga negara Mat Jil, namun FIFA menolak naturalisasinya. Berdasarkan jawaban FIFA, FAM Federasi Sepak Bola Malaysia menegaskan bahwa Mat Jil tidak bisa mewakili timnas Malaysia karena darah Malaysia berasal dari nenek moyangnya. Dan timnas Malaysia juga ingin menyaingi timnas Indonesia dalam segi ranking guys, biar mereka itu
bisa lah, jangan sampai kalah dengan timnas Indonesia. Seperti itu. Cara berpikirnya Malaysia itu seperti itu.